Масӑпайлӑ чӑвашсем ирех тӑма пӗлнӗрен, ирех тӑрса аллине ырӑ ӗҫ тытма пӗлнӗрен ҫапла-ҫапла юлташӑмӑрсем ҫӗнӗ куна ырӑ шухӑшран пуҫлаҫҫӗ. Эфирта ир пулсан каларӑм, Шупашкар вӑранать, Чӑваш Ен вӑранать. Эпир Ванюпа вӑраннӑ, халӗ вара сире вӑратма васкатпӑр. Салам пултӑр, туссем! Ҫӗнӗ кун ҫитнӗ ятпа саламлатпӑр. Чӑнах та ҫӗнӗ кун мӗнрен пуҫланать-ха вӑл? Хаваслӑ йӑл-кулӑран пуҫланать, пӗр-пӗрне ыр сӑмах каланӑран, тен, вӑратнӑран, ыталса илнинчен пуҫланать. Сирӗн кун вара ир пулсан кӑларӑмран пуҫланать пуль тесе шанатпӑр эпир. Юлия Адюкова. Тата Иван Иванов ҫурла уйӑхӗн тӑваттӑмӗшне хаваслӑ кӑмӑл-туйӑмпа ура ярса пусатпӑр. Шансах тӑратпӑр эсир вӑраннӑ пулӗ тесе. Ҫакӑн пек хӗвел илемлӗн пӑхнӑ чухне ҫывӑрас та килмест. Тӑрас килет, часрах-часрах ӗҫе каяс килет, часрах уҫӑлма тухас килет е тата хӗвел ҫинче хӗртӗнсе те выртас килет. Ҫапла ытлашши хӗвел ҫинче хӗртӗнсе выртасси пулмарӗ паян иртерех вӑранса хӑвӑртрах эфир пуҫлама васкарӑмӑр. Сире савӑнтарма, сирӗнпе ҫыхӑну тытма, тӗл пулма тесе калас килет. Ҫак куна хаваслӑ пӗрле пуҫлатпӑр. Ҫуллахи тапхӑрта каҫсерен ҫывӑрма та йывӑртарах. Мӗн-ма тесессӗн ӗнтӗ хӗвелӗ пӑхать те кунӗпе каҫ тӗлне те ҫапларах ӑшӑ шӑрӑх ҫанталӑк сыхланса юлать. Хваттерсенче уйрӑмах сывлама ҫук. Енчен те эсӗ кантӑксене уҫса хӑвармарӑн пулсассӑн, каҫ тӗлне килетӗн те унта пӗр-пӗр сивӗрех, кӑштах сулхӑнрах мунчари евӗрех. Ҫапла теприн чухне кантӑкне уҫса хӑваратӑн та шӑнасем кӗреҫҫӗ, вӑрӑм тунасем кӗреҫҫӗ те каҫхине сӗрлесе ҫӳреҫҫӗ, хулха тавра вӗҫеҫҫӗ сана. Пӗри те ҫывӑрттарасшӑн мар ҫав. Пӗчӗк пирӗн юлташсем тесе калама пулать. Ҫавӑнпа та ҫуллахи тапхӑрта эпӗ ялта пурӑнакансене уйрӑмах ӑмсанатӑп юлташсем. Мӗншӗн тесессӗн яла каятӑп, унта яланах сулхӑн, унта ҫывӑрма яланах лайӑх. Вара яла кайсассӑн хӑнӑхман ҫӗртен ҫывӑратӑн, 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 сехет типпине те пӑхмастӑн. Кайран вӑранса кайтӑн та 12 иртнӗ, ай-тур-тур, 12-ччен ҫывӑрнӑ иккен ялта тесе шухӑшласа илетӗн, намӑс пулса каять. Намӑс пулса каять, анчах та ялтисем ҫывӑрттараҫҫӗ, Юля хулара пурӑнса ҫывӑрса тӑранмасть теҫҫӗ пуль, ата яла кил ҫывӑрма тесе калаҫҫӗ. Теприсем ҫакӑн пек астарса илеҫ те яла канма кил тесе вара ӗҫлеттереҫ те ӗҫлеттереҫҫӗ пахчара тепӗр чухне. Ҫавӑнпа та ялта пурӑнакансем енчен те сирӗн патӑмӑра, сирӗн патӑра кану кунӗсене килеҫҫӗ хулара пурӑнакансем, тархасшӑн вӗсене ҫывӑртар ӑнланӑр. Хулара ҫывӑрма йывӑртарах, ялта вара ҫанталӑка урӑхларах кӑшт тата кил-ҫуртра та кӑшт сулхӑнрах, ҫавӑнпа та ҫывӑрма уйрӑмах кӑмӑллӑ. Халь ӑнлантӑмӑр, Юля, мӗншӗн эс кашни эрнере яла васкатӑн, кашни канмалли кунсенче ҫывӑрса тӑранас тесе. Видеосем ӳкерен, ӗҫлетӗп тесе каланӑ-ха, анчах та ҫывӑран пулмалла. Ҫывӑратӑп. Шӳтлетӗп ӗнтӗ. Кам лайӑх канать, ҫав лайӑх ӗҫлет тесе ахальтен каламаҫҫӗ юлташӑмӑрсем. Ҫавӑнпа та енчен те сирӗн халӗ кану тапхӑрӗ ҫак вӑхӑта савӑнӑҫлӑ, чунпа канса ирттермелле пултӑрччӗ сирӗн. Енчен те сирӗн паян ӗҫе каймалла, ан кулянӑр, ӗҫре те япӑхах мар. Ӗҫе каймасӑр ҫапла пулмасть ӗнтӗ. Ҫынна илем кӳрет тесе ахальтен каламаҫҫӗ ҫапла вӗт-ха. Ҫавӑнпа та юратнӑ ӗҫре ӗҫленине ним те ҫитмест. Ӗҫленӗ чухне канма та пӗлмелле. Этем тени вӑл ӗҫпе паха тесе ахальтен каламаҫҫӗ. Паянхи куна та сӑваплӑ ӗҫсенчен пуҫтар хисеплӗ телекуракансем. Илемлӗ юрӑ вара сирӗншӗн парне евӗрех пултӑр. Йышӑнса илсемӗр. Ылтӑн ҫук, кӗмӗл ҫук, ман пуянлӑхӑм ҫук, кӗвӗҫпе ӑмсану чунра ҫук. Анчах пур сан валли юрату чун тулли, никам та парайми хӑватли. Эс пуян ҫемьери, эпӗ чухӑн хресчен, юрату пире панӑ тӳперен. Эсӗ кала кӑна, Миклаша утланса тарӑпӑра каҫта ҫук чухӑн пуян. Ӑҫта пӗтӗм ҫын пӗртан. Эсӗ кала савни, Ҫӑтмах тупӑп сан валли пулӑ пек пирӗшти хатӗр ӗмӗр кӗтме. Пӗр санпа телее. Вӑхӑт халь суйлама ик ҫулта пӗр ҫула телейли е атте-анне хушни. Ҫурӑлать ҫурмалла чун ҫунать ҫулӑмпа санпа манӑн телей санӑн аллунта. Эс пуян ҫемьери, эпӗ чухӑн хресчен, юрату пире панӑ тӳперен. Эсӗ кала кӑна, Миклаша утланса тара-пара каҫ та ҫук чухӑн пуян. Ӑҫта пӗтӗм ҫын пӗртан? Эсӗ кала савни, Ҫӑтмах тупӑп сан валли пулӑ пек пирӗшти хатӗр ӗмӗр кӗтме. Пӗр санпа телее. Эсӗ кала кӑна, ик лаша утланса тарӑпӑра каҫ та ҫук чухӑн пуян. Ӑҫта пӗтӗм ҫын пӗртан? Эсӗ кала савни, ҫӑтмах тупӑп сан валли пулӑ пек пирӗшти хатӗр ӗмӗр кӗтме. Пӗр санпа телее. Мӗтри ылтӑн ҫук юрӑпа пулчӗ пирӗн эфирта. Ман шутпа, Ваня ӗнтӗ хальхи саманара ҫакӑн пек пуянпа чухӑнсене пайламаҫҫӗ пек туйӑнать. Ӗлӗкхи тапхӑртах ӗнтӗ, ӗлӗкхи вӑхӑтра уйрӑмах та хӗре качча панӑ чухне питӗ нумай шухӑшланӑ тесе калаҫҫӗ. Ҫак ӗнтӗ пуянсем пуяна качча каймалла пулнӑ, чухӑнсен чухӑна темле ҫавӑн пекрех пулнӑ. Халь ун пек мар пек туйӑнать мана. Халь нумайӑшӗ пуян хӗре тупса качча илесшӗн-ха, чӑннипе каласан, каччӑсем хушшинче. Чи кирлӗ юлташӑмӑрсем чунпа пуян пуласчӗ. Мул вӑл паян пур та ыран ҫук. Чунри пуянлӑх вӑл ӗмӗрлӗхе упранса юлать. Паянхи кӑларӑма пирӗн те юратнӑ тӗссене халаллас тесе шухӑшларӑмӑр Ваньӑпа, ҫавӑнпа та сиртен те ыйтса пӗлес килет. Мӗнлерех тӗссене эсир кӑмӑллатӑр тата ҫак тӗс тени вӑл Ҫулсем иртсен улшӑнма пултарать-ши? Модӑра, хальхи модӑра ӗнтӗ мӗнле тӗссем ытларах малти вырӑн йышӑнаҫҫӗ? Пӗтӗмпех пӗтӗмпех пире ҫырса яма пултаратӑр. Эпир тӳрӗ эфирта ӗҫлетпӗр. Пирӗнпе ҫыхӑнмалли мел вӑл интернет уҫлӑхӗ. ВКонтакте социаллӑ тӗле кӗрсе Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн шкулне шыраса тупмалла. Унта юлашки постане ҫырусем ҫырса хӑвармалла. Чи хастар телекуракана, чи маттур телекуракана Йыхрав хучӗ парнелетпӗр Чӑваш патшалӑх академи драма театрне ҫитсе курма. Ҫавӑнпа та тӑрӑшӑр, шухӑшласа илӗр те мӗнле сире юратнӑ тӗс, мӗнлерех вӑл. Ҫырса ярӑр пирӗн пата ҫырса. Ҫапла юратнӑ тес кашни ҫыннах пур пуль тесе шанатпӑр, ачаранах тепӗр тесе юрататӑн та ҫакӑн пек япаласам илме тӑрӑшатӑн, теттисене те ҫакӑн пек тӗслисене илме тӑрӑшатӑн. Ҫапла вӗт-ха кашни тесе тата тӗрлӗрен хаклама пулать, ҫыннӑн психики, психологи пирки калама пулать. Енчен те тӗслӗхрен симӗс тӗс килӗшет пулсан, мӗн теҫҫӗ? Пӗлместӗп, мӗн теҫҫӗ. Хам та пӗлместӗп, хама вот симӗс тӗс килӗшет те, темшӗн ҫакӑн пек тепре вуласа пӑхмалла-ха симӗс тӗс Сана симӗс тӗс апла килӗшет. Ҫапла, хӗрсене уйрӑмах кӑвак тӗс килӗшет тесе калаҫҫӗ тет. Мана килӗшмест. Ахальтен мар ӗнтӗ паян кӑвак тӑхӑннӑ Ҫук, ҫук, мана кӑвак тӗс питех килӗшсех каймасть. Ну, килӗшет, тӑхӑнма пултаратӑн те, ҫапах та манӑн Хама чуна ҫывӑх тӗс пур. Мӗнлерех тӗс вӑл? Халӗ сана зарядка тунӑ чухне кӑтартатӑп, эпӗ ҫавӑн тӗслӗ кӗпепе пулатӑп. Кӗпепе мар ӗнтӗ, футболкӑпа тесен тӗрӗсрех пулать пулӗ. Ну, апла пулсан кӗрсе курар-ха зарядкӑна мӗнлерех унта кӗпе тӑхӑннӑ Юля, мӗнлерех хусканусем тӑвать-ха Юля? Тӗссем сире те пурне те пурне те хускалса илме йыхравлатпӑр эпир. Сывлӑхлӑ пулас тесен ирсерен паллах та ӗнтӗ Зарядка туни те пӗлтерӗшлӗ, ҫавӑнпа та наянласа ан ларӑр. Виҫҫе иккӗ пӗрре кайрӑмӑр хаваслӑ зарядкӑна. Сап-салам, туссем! Эпӗ Артур Николаев, 184-мӗш ача сачӗн инструкторӗ, ҫӑмӑл атлетикӑпа Раҫҫей спорт мастерӗ. Паян сирӗнпе ирхи хусканусем тума килтӗм. Паян пирӗнпе Юля тата Ваня. Кайрӑмӑр пуль вара. Алӑсене малтанласах ӗнтӗ пилӗк ҫине лартатпӑр. Кайран вырӑнта утма пуҫлатпӑр. Кайрӑмӑр. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. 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 Чарӑнтӑмӑр. Урасем пилӗк сарлакӑшӗнче, аллисене пилӗк ҫине лартатпӑр. Халь ӗнтӗ пуҫа тайма пуҫлатпӑр. Сылтӑм еннелле, сулахай еннелле, малалла. Сылтӑм, сулахай, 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 малалла. Тепӗр упражнени тума хатӗр-и? Халӗ ӗнтӗ урасене пилӗк сарлакӑшне, алӑсене ҫумма иртетпӗр. Пӗчӗк ҫил армансем тӑватпӑр. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Тепӗр май пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Сулахай еннелле пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. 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 Халӗ ӗнтӗ тепӗр хускану. Тепӗр хускану пирӗн алӑсене пилӗк ҫине лартатпӑр, сылтӑм аллине ҫӳлелле йӑтатпӑр. Айкӑн тайӑнатпӑр. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. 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 Чарӑнтӑмӑр. Алӑсене пилӗк ҫине лартатпӑр. Урана сарлакарах лартатпӑр ӗнтӗ халь. Малалла наклонсем тӑватпӑр. Наклонсене малтан сулахай ура патне, кайран сылтӑм патне. Хатӗр-и? Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. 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 Тепӗр упражнени халь пирӗн. Урасене ҫам пекех сарлака. Мӑнӑ ҫилӗ арман тӑватпӑр ӗнтӗ халь. Хатӗр-и? Пӗрре, иккӗ, пӗрре, иккӗ. Урасене тӳрӗ тытатпӑр, тӳрлетес пулать. Чарӑнтӑмӑр. Халӗ ӗнтӗ алӑсене пилӗк ҫине лартатпӑр. Урасене пилӗк сарлакӑшӗнче пилӗк хускану тӑватпӑр. Малтан сулахай еннелле, кайран сылтӑм еннелле. Пӗрре, иккӗ, пӗрре, иккӗ, пӗрре, иккӗ, пӗрре, иккӗ. Халӗ ӗнтӗ йӗри-тавра туса пӑхатпӑр. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. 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 Ҫитет пуль ӗнтӗ. Халӗ тепӗр упражнени пирӗн ҫам пек пулать. Урасене пӗрле лартатпӑр, алӑна пилӗк ҫине лартатпӑр. Вырӑнта сикесси ӗнтӗ. Ку упражнение тӑвас тесен пирӗн васкамалла мар. Урасене пӗрле ҫумӑн, алӑсене пилӗк ҫине, ҫурӑма тӳрлетрӗмӗр, пуҫа ҫӗклерӗмӗр, вара сике пуҫлатпӑр ӗнтӗ. Вырӑнта сикесси. Хатӗр-и? Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Чарӑнтӑмӑр. Халӗ ӗнтӗ сикнӗ хыҫҫӑн пирӗн утас пулать. Алӑсене пилӗк ҫине ута пуҫлатпӑр. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Урасене 45 градус ҫӗклес пулать. Чарӑнтӑмӑр. Ҫакӑнпа пирӗн ирхи хускану вӗҫленчӗ ӗнтӗ. Пурне те ырӑ кӑмӑл сунатӑп тата сывлӑх. Сывлӑх пулсан ытти веҫех йӗркеллӗ пулать. Ҫавӑнпа та телейлӗ пулӑр и сывлӑхпа. Ҫав тери лайӑх зарядка турӑмӑр, Ваня. Сана килӗшрӗ? Питӗ килӗшрӗ ҫакӑн пек ҫут ҫанталӑкра зарядка тунине ним те ҫитмест. Ҫынсем пӑхса лараҫҫӗ пире ӑмсанса саксем ҫинче, анчах та эпир хусканатпӑр та вӑранса ҫитетпӗр. Астӑватӑн-и, пирӗн пата пырса зарядка тӑвас текенсем те пулчӗҫ. Хӑш-пӗрисем сирӗнпе пӗрле тума юрать-и, тархасшӑн, тархасшӑн мана та илӗртсе каларӗҫ. Ҫапла вӗсем кадр хыҫӗнче зарядки тукаларӗҫ те пӑхса тӑртӑм та. Анчах ҫапла пулсан усӑллӑ пулнӑ пирӗн зарядки. Пирӗнпе пӗрле зарядка тӑвакансем пулнӑ ҫав хӗрлӗ лапамра ҫӳренӗ чухне пирӗн куракансем те зарядка турӗҫ пуль тесе шанатпӑр. Шансах тӑратпӑр. Ну, Ваня, пӗлтӗне мӗнлерех тӑсшӗ манӑн чи юратни? Сан чи юратнӑ тесе вӑл шурӑ тесе апла пулсан. Ҫапла, матур. Тасалӑх тесе ҫапла вӗт-ха. Ҫапла, шурӑ вӑл тасалӑх таса тесе калаҫҫӗ, симӗсси вара плетени мӗн тесе калаҫҫӗ-ха? Ҫутҫанталӑк Лӑпкӑлӑх тата мир таса тесе калаҫҫӗ иккен симӗс тесе. Пулсан эп питӗ лӑпкӑ ҫын тесе калама пулать. Пирӗн телекуракансем те ҫыраҫҫӗ. Елена Иванова хӑйӗн шухӑшне ҫырса янӑ. Салам, Иван тата Юля! Эпӗ кӑвак тӗслесе кӑмӑллатӑп. Эпӗ ытларах кӑвак тӗслӗ тумтир тӑхӑнатӑп. Тесен тӗсӗ питӗ хитре вӑл, паллах. Мана питӗ килӗшет, тет Елена Иванова. Эппин, Ваня, эсир пӗр шухӑшлӑ Еленӑпа. Мӗншӗн? А, ҫук, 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 сан симӗсчӗ. Ытларах симӗссине ҫапла. Ҫапла, ҫапла. Статистикӑна пӑхрӑм та, кӑвак тесе ытларах кӑмӑлаҫ тенӗ те, ҫавӑнпа апла пулсан Елена ҫавсен шутне кӗрет. Ача чухне астӑватӑп та ҫак тӗссем пирки калаҫатпӑр та, тӗрлӗ вӑйӑсенче, киносенче сӑнарсене суйланӑ чухне ҫакӑн пек симӗс тӑхӑннӑ супергеройсене суйлаттӑмӑрччӗ. Ку еп тесе калаттӑмӑрччӗ. Эсӗ суйланӑ пуль. Ҫапла, эп симӗссине суйлап, юлташсем кам хӗрлине кӑмӑллать, кам кӑваккине кӑмӑллать, ҫакӑн пек вара урамра чупса ҫӳреттӗмӗрччӗ тӗрлӗ усалсемпе ҫапӑҫса. Ну, мӗнех, тӗссем ҫинчен малалла татах та калаҫӑпӑр-ха, халӗ вара кунран-кун рубрикӑпа паллашатпӑр. Халӑхсем хушшинчи шайра ӗҫлекен пӗччен хӗрарӑм кунӗ. Пӗтӗм тӗнчери сӑра кунӗ. 1909 ҫулта Чӑваш Енре пӗрремӗш хут реклама кӑларӑмӗ «Алатырский листок» тухнӑ. 1921 ҫулта 73 ҫулти Иван Яковлев хӑйӗн чӑваш халӑхне панӑ халалне ҫырнӑ. 1930 ҫулта Улатӑрти чукун ҫул транспорчӗн техникумне йӗркеленӗ. 1932 ҫулта Элӗк тӑрӑхӗнчи колхоз хаҫачӗ пӗрремӗш хут пичетленсе тухнӑ. Паянхи кун вӑл «Пурнӑҫ ҫулӗпе» ятпа тухса тӑрать. 1944 ҫулта Шупашкарти Хӗрлӗ лапамри ҫиччӗмӗш ҫуртра радио комитечӗ вырнаҫнӑ. 1956 ҫулта Шупашкарта республика пульницин терапи корпусӗ хута кайнӑ. 1960 ҫулта Канаш тӑрӑхӗнчи Киров ячӗллӗ эртелӗн Кировец хаҫачӗ пичетленме пуҫланӑ. 1990 ҫулта Ҫӗрпӳре УКВ радиостанци цехне хута янӑ. 2001 ҫулта Йӗпреҫ тӑрӑхӗнчи Ҫӑкалӑхра ҫуралса ӳснӗ Леонид Константинов подполковника вилнӗ хыҫҫӑн Раҫҫей патриотпа чысланӑ. Канашра 1954 ҫулта экономист, Раҫҫей Федерацийӗн суту-илӳ тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Валерий Павлов кун ҫути курнӑ. Тӑвай тӑрӑхӗнчи Чутейре 1947 ҫулта хор тата оперӑпа симфони дирижерӗ, вӗрентекен, Чӑваш Ен тата Раҫҫей Федерацийӗн ӳнер тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Раҫҫей халӑх артисчӗ, Шупашкар хулин хисеплӗ ҫынни Морис Яклашкин профессор ҫуралнӑ. Вӑхӑтпа тата майпа усӑ курса ҫурла уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ мӗнпур ҫынна эпир те уявпа саламлатпӑр. Ир пулсан кӑларӑмпа туслӑ пулса мартта ирсерен вӑранмашкӑн чӗрере яланах телей пултӑрччӗ ӗнтӗ вӑл. Ҫапла ҫак кун телейпе иртсе кайтӑр, савӑнӑҫлӑ иртсе кайтӑр тесе калатпӑр. Уява паллӑ тӑваттӑр пулсан паянхи кун асра юлтӑрччӗ вӑл. Паян тӗссем ҫинчен калаҫатпӑр хисеплӗ телекуракансем. Шансах тӑратпӑр, паянхи кун ҫуралнӑ кунӗсене уявлакансене те вӗсен юратнӑ тӗслӗ чечексем парнелеҫҫӗ тесе. Тата чечексем ҫинчен каланӑ май ӗнтӗ чечеке те вӗт-ха суйлама пӗлмелле. Уйрӑмах ӗнтӗ каччӑсем, пикесене сарӑ тӗслӗ тюльпансем, сарӑ тӗслӗ чечексем параҫҫӗ пулсассӑн пикесем кулянаҫҫӗ, кӳренеҫҫӗ. Мӗншӗн-ха? Мӗншӗн ҫак сарӑ тӗсе темшӗн юратмаҫҫӗ ҫав эп те илтнӗччӗ куна. Мӗншӗн-ши? Мӗншӗн тесен сарӑ тӗс вӑл уйрӑлу тӗсӗ тесе калаҫҫӗ ӗнтӗ. Уйрӑмах сарӑ чечексем уйрӑлу палли евӗр тесе калаҫҫӗ. Анчах та, ну, пӗлместӗп, камшӑн мӗнле ӗнтӗ, мана сарӑ тӗс килӗшет те пек. Эп кӳренместӗп, мана сарӑ тӗслӗ чечек парнеленӗшӗн. Чечек илме кӗртӗм те сарӑ сарӑ килчечексем тӑраҫҫӗ те ман ҫана илес килсе кайрӗ. Мана сутаканӗ калать, эс хӑрамастӑн пулсан ҫакна парнелеме тет хӗрачана. Илме пултаратӑн терӗ вара шутларӑм та илмелле терӗм, хӑрамарӑм. Ну, шухӑшласа пӑх-ха, сарӑ тӗслӗ чечексене парнелеме сӗнмеҫҫӗ пулсан сассӑн, сана хӑй сутуҫӑ каланӑ, парнелеме хӑрамастӑн пулсан парнеле. Вара мӗншӗн вӗсене сутаҫҫӗ? Парнелеме тесех сутаҫҫӗ те, вӗсене час-час илмеҫҫӗ тата пурте хӗрлӗ, шурӑ чечексем парнелеҫҫӗ те кун пек сарине кайса паратӑн та хӗрсене вӗсем шутлаҫҫӗ. Мӗнле хӑйне евӗрлӗ чыс илсе килчӗ тесе, хӑрамасть тесе ку. Пирӗн телекуракансем хӑйсен юратнӑ тусӗсем ҫинчен те ҫырса янӑ. Владимир Козлов шӑрҫаланӑ «Салам! Эпӗ ҫутӑрах тӗс шыратӑп, ытларах шурӑ, сарӑ, кӑвак тӗс килӗшет мана. Ҫамрӑк чухне чӑнах та питӗ хура тӗс килӗшнӗ мана. Тӗлӗнмелле Владимир Козлова ҫамрӑк чухне хура тӗс килӗшнӗ иккен. Эпӗ шухӑшланӑ тӑрӑх, ҫамрӑк чухне ытларах ӗнтӗ унта мӗнле сарӑ, ҫутӑрах тӗссем ҫавӑн пеккисем килӗшеҫҫӗ тесе. А ҫитӗнсе пынӑ май вара хурарах тӗссем чуна ҫывӑх пулса тӑраҫҫӗ. Хурарах тӗссем каяҫҫӗ. Николай Иванов та ҫырса пӗлтернӗ хӑйӗн шухӑшне. Юратнӑ тес манӑн пӗчӗкренех хура тӗс питӗ юратнӑ эпӗ. Хальтех хура. Носки те хура тӗслӗ, кӗпе те тет, майки те, йӗми те пурте хура тӗслӗ. Вараланни курӑнмасть, час-час ҫумасан та юрать тет. Апла пулсан кӗпе иличчен Николай шутлать, ҫӑвасси пирки хуралать тесе шутлать. Ман шутпа уйрӑмах арҫынсем хура тӗсе кӑмӑллаҫҫӗ, мӗншӗн тесессӗн варлатӑн та вӑл курӑнмасть. Варланать те татах курӑнмасть, ҫавӑнпа та ӑнлантӑмӑр, мӗншӗн каччӑсем хура тӗсе ытларах кӑмӑллаҫҫӗ иккен. Ытти шухӑшсемпе кӑшт каярах паллаштарӑпӑр, халӗ вара гороскоппа паллашар-ха. Мӗн сӗнеҫҫӗ-ши пире паян ҫӑлтӑрсем, мӗнлерех тум суйлама вӗсем пире каласшӑн-ши? Халех пӗлетпӗр. Сурӑх паллипе ҫуралнисене асамлӑ кун кӗтет. Паян туса ирттерме шухӑшласа хунӑ ӗҫсем пурте ҫӑмӑллӑнах пурнӑҫланаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне тахҫанах курман ҫынпа тӗл пулма пултаратӑр. Паян сирӗн сывлӑх хавшама пултарать. Ку питӗ хӑрушӑ япала мар. Пульницана тӳрех чупмасан та юрать. Ӗҫре вара темиҫе ҫын тӑвайман ӗҫе эсир пӗччен тӑваятӑр. Йӗкӗрешсем урӑх ҫын калакан шӑхлич кӗввипе ташлама хӑнӑхман. Вӗсем паян хӑйсем пуҫлӑх вырӑнӗнче пулма пултарнине палӑртаҫҫӗ. Анчах та асӑрхануллӑ пулӑр. Пуҫлӑх командировкӑна яма пултарать. Алӑра пысӑк укҫа тытма кирлӗ мар. Раксем куна тӑвансемпе пӗрле пухӑнса чунтан канса ирттереҫҫӗ. Бизнесменсем вара чупса ҫӳрекен тетте евӗр пулаҫҫӗ. Раксене ҫӗнӗ романтикӑллӑ паллашусем кӗтме пултараҫҫӗ. Арӑслансем паян пӗчӗк йывӑрлӑхсене парӑнтарнӑ чухне хӑйсене тахҫанах шухӑшлаттаракан ыйту хуравне тупаҫҫӗ. Ӗҫтешӗр сире пӗр-икӗ ӑшӑ сӑмах каласа йӑлтах вӑтантарса ярать. Хӗрсене паян питӗ ӑнӑҫлӑ кун кӗтет. Уйрӑмах укҫа-тенкӗ енчен. Кунта ним тӗлӗнмелли те ҫук. Эсир тӑрӑшса ӗҫленине пуҫлӑх сиснӗ ӗнтӗ. Ҫемьеллӗ хӗрсен пахчара ӗҫлеме тивет. Уҫӑ сывлӑшра вӑй хуни сывлӑха ҫирӗплетме ҫеҫ пулӑшать. Тарасасен паян урамра лайӑх ҫанталӑк пулсан та кӑмӑлӗ пусарӑнчӑк пулать. Таврари ҫынсем те сире питӗ тарӑхтараҫҫӗ. Ҫӑлтӑрсем тарасасене лавккасем тӑрӑх ҫӳресе хӑвӑра кӑштах савӑнтарма хушаҫҫӗ. Скорпионсем паян хӑйсем мӗн тума шутланине йӑлтах пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Ҫавна кура кӑмӑлӗ те вӗсен ҫӗкленӳллӗ пулать. Ҫӑлтӑрсем сире тӑвансене шӑнкӑравласа вӗсен пурнӑҫӗ пирки ыйтса пӗлме сӗнеҫҫӗ. Ухӑҫӑсен ытларах хусканусем тума тӑрӑшмалла. Урамра ҫанталӑк лайӑх, ирсерен чупма пуҫлама пултаратӑр. Ӗҫре вара ыттисем ҫине шанма кирлӗ мар. Унсӑрӑн пуҫлӑхӑн шанӑҫӗнчен тухатӑр, тесе систереҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. качакисен хӑйсен умне тӗрӗс тӗллевсем лартма вӗренмелле. Командировкӑна каймалла пулсан укҫа-тенкӗне пӗр кӗсьене, документсене теприне хурӑр. Пуҫри пӑтранчӑк шухӑшсене пула юратнӑ ҫынпа урлӑ пулма пултаратӑр. Шыв тӑкансене паян ҫывӑх юлташӗсемех кӳрентерме пултараҫҫӗ. Савнӑ ҫынпа ытларах вӑхӑт ирттерме тӑрӑшӑр. Бизнесмен пулӑсен хӑйсен йӑнӑшӗсене тӳрлетес пулать. Сире вара ку ӗҫре ӑста ӗҫтешсенчен пулӑшу кирлӗ пулать. Ҫӑлтӑрсем сире ытлашши юрату туйӑмӗсем хыҫҫӑн чупма хушмаҫҫӗ. Вар-хырӑм чирлесе ан кайтӑр тесен тӗрӗс апатланма тӑрӑшӑр. Тепӗр хутчен пурин патне те ӑшӑ салам вӗҫтеретпӗр. Ир пулсан кӑлармаллах тӑсӑлать сирӗнпе ҫавӑн пекех Юлия Адюкова тата Иван Иванов. Тулли кӑмӑл-туйӑмпах кӑларма малалла тӑсатпӑр. Пирӗн вара ҫырусем ҫав тери нумай, ҫыраҫҫӗ те ҫыраҫҫӗ. Та Ваня тархасшӑн вуласа парсам. Вуласа парсам. Ирина Диарова ҫырса янӑ пирӗн пата ырӑ кун пултӑр пурне те юратнӑ тес ҫулсем иртнӗ май улшӑнсах пырать паллах. Пӗчӗк чухне мана хӗрлӗ тӗс килӗшетчӗ, халӗ те эпӗ ытларах ҫутӑ тӗссене кӑмӑллатӑп, анчах та пӗтӗмӗшле илсен пур тӗссене те кӑмӑллатӑп. Чечексене илес пулсан шурӑ кӗлчечек питӗ юрататӑп тесе ҫырса пӗлтернӗ. Татьянарская та пирӗнпе пӗрлех ырӑ кун пултӑр. Салам, Ваня тата Юлия тет. Ман шутпа юратнӑ тӗс пурин те пур. Эпӗ юратнисем кӑвак та сенкер тӗслӗ. Тумтирсене шӑпах хыҫа тӗслӗ килӗшет принципӗпе туянатӑп. Пӗррехинче мана сана каймасть терӗҫ, анчах эпӗ унпа ун пирки шухӑшламан. Эпӗ тӳрех мана хама килӗшет пулсан мана каять терӗм. Тӗс савӑнӑҫ кӳрет пулсан вӑл яланах килӗшет. Чечексем те манӑн 60 туратсем килӗшеҫҫӗ. Эпӗ вӗсене килте лартатӑп тет Татья Питӗ илемлӗ сӑнӳкерчӗк янӑ. Ҫапла чечексем кунта Любовь ҫырса пӗлтернӗ хӑйӗн шухӑшне ирхи салам пултӑр пурне те Юля тата Ваня сире курма эпӗ питӗ хавас. Тӗссем ҫинчен калас пулсан эпӗ хӗрлӗ тӗс питӗ кӑмӑллатӑп. Ҫак тӗсе юратнӑран машина туяннӑ чухне те ҫакӑн пек тӗссене ҫеҫ туянатӑп. Кӗпе тумтир те хӗрлине тӑхӑнма тӑрӑшатӑп. Ҫак тӗс таҫтан аякранах курӑнать. Ҫавӑнпа та, паллах, мана ҫынсем таҫтанах асӑрхаҫҫӗ тет. Сӑнӳкерчӗк ҫинче те хӗрлӗ кӗпепе тӑрать Любовь. Питӗ кӑмӑллӑ Светлана Иванова та пирӗнпе пӗрлех ырӑ кун пултӑр пурне те Юлия тата Ваня. Ман юратнӑ тӗс вӑл сенкер кӑвак. Хӗрлӗ тӗс те кӑмӑла каять. Сире хамӑн пата юбилея чӗнетӗп. Анчах та паян мар, ыран тет пиллӗкмӗш августра Ваня пире ҫуралнӑ куна чӗнеҫҫӗ пирӗн телекуракансем. Апла каятпӑр Муркаш тӑрӑхне ҫитсе курмалла. Эпир саламлатпӑр вӑхӑтпа усӑ курса Светлана Ивановна пирӗн телекуракана Яланах-яланах ҫак маттур та илемлӗ пулма сунатпӑр ӗнтӗ. Ҫапла Елена Семенова ҫырса пӗлтернӗ ырӑ ир пултӑр Юля тата Ваня манӑн мӗн пӗчӗкренех хӗрлӗ тӗс тата ҫутӑ тӗслисене питӗ килӗштеретӗп тесе ҫырса пӗлтернӗ. Владимир Козлов та пирӗнпе пӗрлех вӑл сӑвӑ ҫырса янӑ. Пахчари чечексем куҫа илӗртеҫҫӗ вӗсем, шуррисем, саррисем, хӗрлисем, савнине аса илтереҫҫӗ ҫаксем. Чечек ҫеҫке ҫурнӑ ӑшӑ кунсенче хӗм пулнӑ пуль Ҫапса суннӑ чӑлтӑрӑм чӗре. Чечексем пӑхса тӑратӑп халь асилӳсем. Иртрӗҫ вӗҫсе хӑвӑрт ҫамрӑк вӑхӑтсем, тет Владимир Козлов. Дима Григорьев ҫырать ырӑ ир пултӑр пурне те. Ир пулсан кӑларма питӗ кӑмӑллатӑп, ҫутӑ кӑвак тӗс килӗшет мана. Юрататӑп, кӗпине те ҫавӑн тӗссенех тӑхӑнма кӑмӑллатӑп тесе ҫырнӑ. Аленушка Чернова та пирӗнпе пӗрлех ырӑ кун пултӑр. Манӑн юратнӑ тӗс хӗрлӗ тата шурӑ. Манӑн ҫемьере ҫутӑ тӗс юратаҫҫӗ пурте. Ырӑ кун пултӑр сире пурне те куна лайӑх ирттерме сунатпӑр, тет Аленушка Чернова. Ваня, вуласа пӗтертӗмӗр пулӗ. Пӗтертӗмӗр татах ҫыраҫҫӗ пулӗ вӑхӑт иртсен. Ну, ҫав тери хастар пирӗн телекуракансем. Театра каясшӑн-ши, билет чӗнсе илесшӗн-ши е вӗсем... Тӗссем ҫинчен калаҫма питӗ юратаҫҫӗ пуль. Пӗлместӗп, пӗлместӗп. Мӗнех, юлташӑмӑрсем татах та ҫырма пултаратӑр. Тепӗр вӑхӑчӗ пур-ха пирӗн, тепӗр 20 минута яхӑн. Ҫавӑнпа та тӑрӑшӑр, кама та кама та эпир баян билет парнелетпӗр ӗнтӗ. Вӑхӑчӗ пур пулсан та пирӗн ҫак вӑхӑта усӑллӑ ирттермелле ҫапла вӗт-ха. Чаплӑ хӑнасемпе те паллаштармалла пирӗн куракансене. Чӑнах та паллаштармалла, малалла кайса вара ҫак тивӗҫе пурнӑҫлатпӑр. Пирӗн патӑмӑрта паян маттур та пултаруллӑ хӑнасем. Вӗсем инҫе ҫула кӗскетсе Елчӗк тӑрӑхӗнчен Шупашкара ҫитнӗ. Ҫав тери пултаруллӑ мӑшӑр. Пӗр-пӗрне вӗсем ман шутпа ӗҫре те, культура ӗҫӗнче те, пӗтӗм ҫӗрте пӗтӗм ҫӗрте пулӑшса пыраҫҫӗ пулӗ. Эппин, халех паллаштаратпӑр. Пирӗн патӑмӑрта паян Наталья тата Вениамин Муллинсем. Халех-халех вӗсемпе сире паллаштарас кӑмӑл-туйӑм вӑрантӑр пултӑр. Мӗнлерех кӑмӑлпа килсе ҫитрӗр, мӗнлерех вӑрантӑр паян каласа парсамӑр. Ир-ир пултӑр Ваня тата Юлия. Кашни ире эпир тулли кӑмӑл-туйӑмпа кӗтсе илетпӗр. Сире Елчӗк тӑрӑхӗнчен хӗрӳллӗрен те хӗрӳллӗ салам илсе ҫитертӗмӗр. Паян та хӗвеле те питӗ лайӑх хӗртсе пӑхать. Кӑмӑлсем те пирӗн ҫын пекех уҫӑ та таса. Эсир ҫак студие кӗртсессӗн тата ҫутӑрах пулса кайрӗ, кунта та хӗвеллӗрех пулса кайрӗ пек туйӑнать. Эсир яланах ҫапла ир тӑратӑр, ялти пурнӑҫ миҫере пуҫланать вӑл? Ялти пурнӑҫӗнче пирӗн ялан иртерех. Эпир ялта пурӑннӑ май пирӗн ҫывӑрса выртма ҫамрӑксен ҫывӑрас та килет. Ну, ҫав вӑхӑтрах ирхи авӑтан мӗнле кӑшкӑрма тытӑнать, и эпир тӑратпӑр. Тӑратпӑр та ӗҫе пикенетпӗр. Апла ҫырӑн будильник вӑл автан. Ҫапларах телефон ҫине будильник лартмастӑр пулӗ, автан сассипе вӑранатӑр пулӗ. Ҫуллахи кун ҫав пек. Картишрисем автансем ҫӳреҫ те чӑххисемпе. Вӑл ирех кӑшкӑрса ярать та эпир вара тӑратпӑр. Ҫапла тепӗр чухне ялти ҫынсенчен ыйтатӑн та, зарядка ирпе тумалла тесе калатӑн та, мӗнле зарядка теҫҫӗ, ирпе вӑранатпӑр та пирӗн кунӗпе зарядка теҫҫӗ. Выльӑхсем пӑхатпӑр, унта-кунта чупса ҫӳретпӗр, пахчара ӗҫлетпӗр теҫҫӗ. Сирӗн те ҫавӑн пекех-и? Пирӗн те ҫаплах. Эпир пысӑк выльӑхсем капла кун пек усрамастпӑр. Пахча ҫимӗҫсем нумай эпир туса илетпӗр. Хӑяр, помидоры, перец, пӑрӑҫ. Эпир ҫавсене веҫех хамӑр килте ӗҫлетпӗр. Килте хамӑр туса илнӗ япала тата та пахарах пек туйӑнать. Ҫапла. Юлашки вӑхӑтра ӗнтӗ ялта пурӑнасси, унта ӗҫлесси модӑна кӗчӗ тесен те тӗрӗс пулать пулӗ. Ҫакӑ ҫамрӑксен суйлавӗнчен те питӗ лайӑх курӑнать. Вӗсем тӗрлӗ программӑпа яла ӗҫлеме ҫӳреҫҫӗ, яла ӗҫлеме каяҫҫӗ, унта пурӑнмах юлаҫҫӗ. Сире вара ял пурнӑҫӗ мӗнпе килӗшет? Мӗншӗн эсир яла пурӑнма юлас терӗр-ха? Эпир хамӑр, эп хам пысӑк ҫемьере ӳснӗ май, эпир пӗртӑвансем вуниккӗн. Пире мама мӗн пӗчӗкренех ӗҫе пикентернӗ, ӗҫе ӗҫлеме вӗрентнӗ. Ҫавӑнпа та эпир ялта пурӑнма эпӗ пӗрре те ӳкӗнместӗп. Яла эпӗ мӗн пӗчӗкренех юратнӑ. Ҫавӑнпа та паянхи кунччен те юрататӑп. Ӗҫӗсене те тиркесе тӑмастпӑр. Ку арҫын ӗҫӗ, ку хӗрарӑмӑн ӗҫӗ тесе эпир ялти ҫынсем ҫапла ӗнтӗ. Тӑратпӑр та е мӑшӑр килте мар пулсассӑн та кашни ӗҫе эпир тума тӑрӑшатпӑр. Халь ҫамрӑксене те тӗрлӗ программӑсем патшалӑх туса парать. Ҫак программӑсене черете тӑрса та усӑ курса килти хуҫалӑха мала та яма пулать. Апла эсир пайламастӑр ҫемьере ӗҫсене. Ку арҫын ӗҫӗ, ку хӗрарӑм ӗҫӗ тесе пайлатӑр. Ҫак питӗ хумри пайламастӑр. Ну, хӗрарӑм ӗҫӗ ӗнтӗ вӑл хӗрарӑмӑнах ӗнтӗ, арҫын ӗҫӗ ӗнтӗ вӑл урамри тенӗ пек. Хӗрарӑм ӗҫӗнче. Наталья, эсир хӑвӑр Елчӗк тӑрӑхӗнчи Патреккел ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ ӗнтӗ Кӗҫӗн Таяпари культура ҫуртӗнче ӗҫлетӗр. Ҫак ӗҫе тата яла шӑпа мӗнле илсе ҫитерчӗ-ха сире? Веньӑпа паллашнӑ чухне Веня авланас терӗ те ӗнтӗ килне илсе кӗчӗ. Авланнӑ май тепӗр виҫ кунтанах мана нумай килте лартмарӗҫ. Тепӗр виҫ кунтанах ӗҫ тупса пачӗҫ. Ну, малтан та качча кайиччен те пӗрре те ахаль ларман. Ӗҫсем тупнӑ, ялан ӗҫленӗ эпӗ. Ну, кунта ялта терӗ ӗнтӗ мана Веня. Заведующий клуба, клубра пирӗн заведующий ӗҫлетчӗ Глафира Германовна. Ҫавӑнпа кайса калаҫса пӑхар-ха терӗ. Унта культорганизатор пулман вӗсен. Ҫавӑнта мана ӗҫе вырнаҫтарчӗҫ. Малтан питӗ вӑйлӑ пӑшӑрханаттӑмччӗ. Ют ялта. Качча килни виҫҫӗмӗш кун ҫеҫ. Мӗнлерех хӑнӑхмалла-ши, мӗнлерех ӗҫлемелле-ши теттӗмччӗ. Питӗ вӑйлӑ пӑшӑрханаттӑмччӗ. Мана илчӗҫ ӗҫе. Ӗҫе ҫӳреме тытӑнтӑм эпӗ. Малтан киле килсессӗн пӗрмай вӑрттӑн йӗреттӗмччӗ. Мӑшӑра каламан-ха ӗнтӗ кун пирки. Ну, хӑнӑхаймасть пуль теттӗмччӗ, манӑҫ мар ку теттӗмччӗ чӑнах та. Халӗ ҫак культура ӗҫӗсӗр пурӑнаймасть тесен те юрать. Пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн хӑнӑхса карӑм. Йывӑрлӑхсем те пулнӑ, йывӑрлӑхсемсӗр ӗҫе нимпе те хӑнӑхаймастӑн. Ют ялта кашни ҫынна тӗрлӗрен подход тупмалла тейӗпӗр. Ҫынсем вӗт тӗрлӗрен пулаҫҫӗ, ачасем те ют ачасем. Вӗсене те клуба илӗртме тӑрӑшрӑм. Вӗсемпе ачасемпе эпир ытларах ташӑсем вӗренетпӗр. Вӗсене юмахсем, кӗске юмахсем ларттаратпӑр, алӑ ӗҫ ӑстисем тума юрататпӑр эпир клубра. Мана тата ҫак клубра качча килсессӗн тепӗр ӗҫлесессӗнех Надя Павлова питӗ вӑйлӑ пулӑшрӗ. Вӑл пирӗн ахаль те вӑйлӑ янкӑр сасӑллӑ юратать юрлама. Истоки пирӗн Истоки вдохновения конкурс иртет хавхаланнӑ ҫӑлкуҫӗсем районта. Ҫав конкурса хутшӑнмашкӑн Надьӑна ҫавӑн пек каларӑм ӗнтӗ, виҫҫӗн тухса пӗр юрӑ юрлаятпӑр-и тесе. Ну ҫак тарана ҫитсе эпир эстрада юррисене юрласа курман. Эпир пӗрремӗш юрӑ хамӑр клубра Надя пулӑшнипе тата Татьяна Муллина пулӑшнипе Алина Выйготован юррипе «Мӑшӑрӑм» текен юррипе тухрӑмӑр. Вӗсем мана поддержка панӑшӑн эпӗ питӗ тем пысӑкӑш тав сӑмахӗ калас килет сире. Вӗсем паянхи кун та пире хавхалантарса тӑраҫҫӗ, пулӑшса пыраҫҫӗ. Тӗрлӗрен репертуар юрӑсене суйласа пыратпӑр, ҫӗнӗ юрӑсем вӗренме тӑрӑшатпӑр. Вӗсем те пире пулӑшни ӗҫре хавхалантарса тӑрать. Питӗ кӑмӑллӑ. Эппин шыракан тупать тесе калаҫҫӗ. Ялта ӗҫ ҫук тесе ларни вӑл тӗрӗсех мар. Эппин эсир каларӑр ӗнтӗ, виҫҫӗ кун пурӑннӑ та виҫҫӗмӗш кунех сире ӗҫлеме янӑ тесе. Ҫапла. Наталья, эсир Юргӑвӗпе питӗ туслӑ. Вениамин вара эсир ачаранах туслӑ ҫак Юргӑвӗпе. Эсир Наталья ҫапларах хӑйӗн таланчӗпе тӗлӗнтерсе ячӗ те эсир кӑсӑкланса. Ну, мӗнле калас, эп шкул вӑхӑтӗнче юрлама юрататтӑмччӗ. Шкул вӑхӑтӗнче юрланӑ чухне те мана ҫамрӑк килӗшетчӗ юрлама. Кайран эпӗ ӑна, мӗнле калас, пурнӑҫра тем те курнӑ. Атте-анне купӑс калатчӗ ман. Чӑнах та, ман та калас килетчӗ ҫавӑн пек купӑс калама вӗренес килетчӗ. Ну, пачах та эпӗ ӑна сразу вӗренеймерӗм. Ун ҫинчен манса та кайрӑм. Кайран ӗҫе кӗтӗм. Елчӗк районӗнчех ӗнтӗ, хам патӗнче ӗҫре машина тӳрлетмелли сервисӗнче ӗҫре ҫынса ларса дедушкан купӑсне илсе ҫав купӑса юсаттарса туса пачӗ те мана вара ҫав ӗҫрех купӑса калама вӗрентӗм. Питӗ лайӑх. Пӗр виҫӗ ҫул каялла кӑна купӑса алла тытса ҫавӑн пек хам тӗллӗн вӗренсе ҫавӑн пек малалла ятӑм хама купӑспа. Кашни кун ларма тӑрӑшатӑр пуль купӑспа. Кашни кун выляма теҫҫӗ лайӑх выляма вӗренес тесен. Кашни кун ларасси пулаймасть ҫав. Тепӗр чухне ӗҫӗсем нумайрах ытларах урӑх ӗҫсемпе пушӑ вӑхӑт тупсассӑн выляма тӑрӑшатӑп ӗнтӗ. Меллӗ самантпа усӑ курса тен пире те пӗр-пӗр илемлӗ юрӑ-кӗвӗпе савӑнтаратӑр эсир. Питӗ итлес килет, питӗ паллашас килет сирӗн пултарулӑхпа. Син купӑс яланах пӗрле ҫӳрет пуль, тус евӗр. Купӑсӗ ялан килте те пур, ӗҫре те пур, хӑйӗн ӗҫӗнче те пур. Купӑс нумай. Ку юрра чӑнах та Олег Мустаев Пирӗнтен шел пулин те уйрӑлса карӗ. Ку юррине ҫав ҫырнӑ юрӑ, Елчӗк, Яльчики юрӑ. Ҫавӑнпа шанӑҫ памалла. Яльчики огромная страна, Добрыми людьми сознана. Яльчики держава чувашей, Яльчики фундамент чувашей. Яльчики, там такие мальчики, там такие мальчики, что оближешь пальчики, яльчики. Там такие мальчики, там такие мальчики, что оближешь пальчики, Чебоксары, Чебоксары, город курортный, Кугесиловсары, Чондровы-Вурнары, но яльчики, там такие мальчики, там такие мальчики, что оближешь пальчики, яльчики, сверхдержава яльчики, там такие мальчики, что оближешь пальчики, эх, яльчики. Ой, маттурсем, алӑ ҫупмалли самант ҫитрӗ. Чаплӑ куме купӑс калакан мальчиксемпе. Питӗ кӑмӑллӑ. Ҫапла, Наталья Вениаминовна сирӗн те ҫемьере те питӗ килӗшӳллӗ пурӑнатӑр. Иртнӗ ҫул ҫемьесен конкурсне те хутшӑнтӑр. Мӗнле иртсе кайрӗ-ха тупӑшу? Ҫемьесен конкурсне эпир малтан Елчӗк тӑрӑхӗнче пирӗн тупӑшу пулчӗ. Унта пилӗк ҫемье пирӗн хутшӑнчӗ. Эпир унта тоже Вениаминпа пуҫласа пӗр юрӑ юрласа патӑмӑр. У юрӑ пирӗн Пурӑнать юрату ятлӑччӗ. Денис Антиповсен Денис Антиповсен репертуарӗнчен. Асан юрри мана питӗ вӑйлӑ килӗшет. Юрӑсем питӗ чуна пырса тивеҫҫӗ, чӑнах та. Ҫавсен юррине юрларӑмӑр. Ман тата хамӑн хӗр виҫҫӗмӗш класра вӗренетчӗ. Вӑл питӗ тем вӑрӑмӑш сӑвӑ вӗренетчӗ, сӑвӑ каласа пачӗ. Республика шайӗнче те кайран хутшӑннӑ чи пултаруллӑ ҫемье номинацире ҫӗнтернӗ. Ҫапла витя саламлатпӑр сире. Наталья тата эсир хальхи вӑхӑтра Шупашкарти Никольский ячӗллӗ педагогика училищинче куҫӑмсӑр майпа воспитателе вӗренетӗр. Мӗншӗн ҫапларах суйлав турӑр? Воспитатель пуласшӑн-и, культурӑран каясшӑн-и эсир? Професси улӑштарасшӑн пулмалла. Алӑра професси пулни нихӑҫан та пӑсмасть тесе шутлатӑп эпӗ. Пурнӑҫра тем те килсе тухма пултарать. Ҫавӑнпа та эп хам ачасемпе ӗҫленӗ май та, ачасене юратнӑ май та хама ҫак воспитатель ӗҫӗ пурнӑҫра кирлӗ тесе шутлатӑп. Хамӑн та ман икӗ пӗчӗк хӗр пӗрчи ӳссе ҫитӗнеҫҫӗ пирӗн. Вӗсене те кашни ачана ведь я тоже тӗрлӗрен подход кирлӗ тейӗпӗр. Унта эпӗ ҫӗнӗлӗх илсе вӗренсе килетӗп. Хальхи пӗрремӗш курс пӗтертӗм. Чӑнах та, тӗрӗссипе каласан, килӗшет вӗренме мана унта. Пурӑна киле, может, воспитателе те кайӑпӑр ӗҫлеме. Килӗшсе кайрӗ пулсан. Ну, ман шутпа, сирӗн ӗҫре воспитатель профессийӗ пулни вӑл питӗ кирлӗ пулӗ-ха. Кирлӗ тесе Аслисемпе шутлап. ӗҫлеме те кирлӗ вӑл. Ҫапла, ҫапла. Тата эсир пушӑ вӑхӑтра Тускил ятлӑ ансамбле те ҫӳретӗр. Унта мӗнле ҫитрӗр? Ансамбль ҫинчен те каласа парсамӑр, кам ертсе пырать, мӗнлерех тата вӑхӑтне ҫитеретӗр пӗтӗм ҫӗре. Ялта та ӗҫлемелле вӗт-ха, чӑххи-чӗппине пӑхмалла, ачасене те воспитани памалла тата кунта ансамбле ҫӳремелле. Ку ансамбль йӗркеленсе кайнӑ 2020 ҫулта Тускел ӑна ертсе пыраканӗ Иван Анатольевич Шурбин. Ӑна тем пысӑкӑш тав сӑмахӗ, чӑнах та. Салам та яратпӑр ун патне. Салам, Иван Анатольевич. Сывлӑх сунатпӑр сире, ырӑ ир пултӑр. Ҫак ансамбль пирӗн Елчӗк районӗнче кӑна мар, республика шайӗнчен те кӗрлеттерсе ҫӳрет тесен те тӗрӗсрех пулать пулӗ. Ман мӑшӑр Иван Анатольевич патне ҫӳрет. Мӑшӑр ҫӳренӗ май та вӗсем хӗрсемпе те ҫӗнӗрех репертуарсем хатӗрлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпир ҫамрӑк май пулнипе те, мӑшӑр манӑн та ҫӳренӗ май пулнипе те пире те ҫанта йыхравларӗҫ. Эпир те унта ҫӳретпӗр. Ну, ытларах мӑшӑр ҫӳрет, паллах. У ҫӳренипе те пире те чӗнкелеҫҫӗ. У Тускел группипе чӑнах та ӑҫта кӑна ҫитсе курмарӑмӑр пулӗ вӗсене тоже чӑнах та Тускел группине тем пысӑкӑш та унта сахалран та вунпиллӗкрен кая мар ҫын тухаҫҫӗ сцена ҫине. Пӗтӗм ҫыннисене кӑларас пулсан та пурне те пуҫтарса тухас пулсан та ҫирӗмрен кая мар тухаҫҫӗ вӗсем сцена ҫине. Вӗсен аллисенче те пуринчен те пурин те купӑс, Барабанӗсем те пур, гитарисем те пур. Вӗсем чунне парса юрлаҫҫӗ. Вӗсене курсан чӑнах та чун та савӑнать, хумхантарать те, ҫантах мухтантарать та. Пирӗн Елчӗк тӑрӑхӗнче ҫакӑн пек чыслӑ, хастар группа пулни. Тӗлӗнмелле. Пин Елчӗк тӑрӑхӗнче культура пурнӑҫӗ вӑл вӗресе ҫеҫ тӑрать. Купӑсҫӑсем те ӗнтӗ унта аталанса-аталанса пыраҫҫӗ. Ку савӑнтарать. Ваньӑна уйрӑлмах та пулӗ, мӗншӗн тесен Ваньӑн та пирӗн купӑспа туслӑха. Ҫапла купӑспа питӗ калама вӗренес килет. Ҫакӑн пек кашни кун ларсан пулать ӗнтӗ хам та тен юрӑсем ҫырма пуҫлатӑп. Сире ҫакӑн пек культура сферине ҫамрӑксем лайӑх хутшӑнаҫҫӗ-ши? Курма килекенсем нумай ҫамрӑксем хушшинче. Мӗнпе илӗртетӗр вӗсене? Паянхи пурнӑҫра вӗт-ха интернет пирӗн питӗ вӑйлӑ ӗҫлет те. Хӑш-пӗр ҫынсем интернет уҫлӑхӗнче лараҫҫӗ, лараҫҫӗ те культура пирки манса каяҫҫӗ. Эсир вара мӗнле илӗртетӗр, мӗнле чӗнетӗр вӗсене хӑвӑрӑн культура ҫуртне? Культура ҫуртӗнче эпир концертсем лартас пулсассӑн эпир ачасемпе ытларах патриотический ташӑсем вӗренме тӑрӑшатпӑр. Вӗсем, паллах, уташӑ вӗсен ашшӗ-амӑшсене те килентерет, савӑнтарать ачасем ҫакӑн пек патриотлӑ ташӑсем ташлани. Юрӑсене те, юрӑ-кӗвӗсене те, паллах, халӑха килӗшмелле юрӑсем юрлама тӑрӑшатпӑр. Паллах, иккӗн кӑна ертсе пырса концерта ирттерме ҫук, ҫапла вӗт. Паянхи кун эпир эпӗ Светлана Васильевна Панкратьева тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлетпӗр. Светлана Васильевна, салам, ир-ир пултӑр. Унпа ӗҫлеме тоже питӗ ҫӑмӑл. Ялти хӗрарӑмсене мероприяти тӑвас пулсассӑн та шӑнкӑравласа хатӗр пуҫтарса хурать. Ытларах Светлана Васильевна хӗрарӑм, ялти хӗрарӑмсемпе ӗҫлет. Вӗсене хора тӑратать, ансамбле кӑларать, юрлама вӗрентет. Пирӗн купӑс калани Колсанов Леонид. Вӑл хӗрарӑмсене паянхи кун та ют ялтан ҫӳрес пулсассӑн та ӑна пирӗн ялти хӗрарӑмсем питӗ вӑйлӑ юратаҫҫӗ. Хастаррӑн ҫӳреҫҫӗ пирӗн клуба. Чӑнах та конкурс концертсем лартас пулсассӑн та пирӗн зал тулли тесен те юрать. Пире юратаҫҫӗ хамӑр ялсем чӑнах та, алӑ ҫупаҫҫӗ. Патриотлӑ ташӑсем, юрӑсем юрлас пулсассӑн та ура ҫине тӑрсах алӑ ҫупаҫҫӗ. Ҫав питӗ хӗпӗртет, чуна савӑнтарать пирӗн ӗҫе хака хуни. Питӗ лайӑх. Чи кирли ӗнтӗ сире тата мӑшӑр та хавхалантарса пырать. Вӑл яланах ҫумра. Кун пек чухне темӗнле йывӑрлӑха та парӑнтарма пулать, темӗнле пысӑк ӗҫе те пурнӑҫлама пулать. Ҫапла. Веня тоже мана питӗ вӑйлӑ пулӑшать ӗҫре. Малтан ӗҫлеме кӗрсессӗнех ун пекех марччӗ. Иван Анатольевич патне ҫӳренӗ май малтан пӗчӗккӗн купӑсӗсене калама вӗренчӗ. Малтан хӑех вӗреннӗ-ха ӗнтӗ, ну, ҫӗнӗ юрӑсене Иван Анатольевич патне ҫӳренӗ. Кайран пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн юрлама тытӑнчӗ. Эп вара Веньӑна калап, Веня, Иван Анатольевич патне кайсан эс юрӑсем юрлама вӗт-ха теп. Айда-ха, ман пата юрла-ха сцена ҫинче теп. Мана та пулӑш-ха теп. Вара ҫавӑн пек эпир Веньӑпа чӑнах та юрӑсем юрлама тытӑнтӑмӑр. Мана пулӑшни вӑл питӗ паха. Эп хама пулӑшнипе савӑнатӑп. Питӗ кӑмӑллӑ сирӗн ҫине пӑхма, сире итлеме шел пулин те пире уйӑрса панӑ вӑхӑчӗ вӗҫленсе пырать. Малашне сирӗн мӗнлерех тӗллевсем хайвине мен ӑҫта тен ӑҫта пулсан ҫитсе килесшӗн, чаплӑ концерт лартасшӑн тенӗ пысӑк хулара ӑҫта та пулсассӑн е хӑвӑрӑн ялти халӑхах малалла савӑнтарасшӑн? Савӑнтарма пулать ӗнтӗ. Чӑнах та пире Юрий Кашкӑр паянхи кун та ҫавӑн пек юрӑсем ҫырса парать. Аранжировкисене тутӑсах тӑратпӑр ҫавӑн пек. Ҫӗнӗ юрӑсене ҫавӑн пек юрласа ял халӑхне савӑнтарас килет. Чӑнах та. Тавтапуҫ сире паян вӑхӑт тупса пирӗн пата ҫитнӗшӗн. Шел пулин те пире уйӑрса панӑ вӑхӑчӗ вӗҫленсе пырать. Мӗн сунатӑр-ха эсир пирӗн телекуракансен тата вӑхӑтпа усӑ курса салам ӗҫтерме те пултаратӑр тӑван тӑрӑха. Сире пурне те ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу, юрату сунасшӑн. Яланах ҫавӑн пек хастар та чӑвашсем маттур пулӑр. Вениамин не пуле калатна. Сывлӑхлӑ пулмалла, самое главное. Самое главное, пурин те сывлӑх пултӑр. Ҫапла пултӑрччӗ. Тавтапуҫ сире паян вӑхӑт тупса пирӗн пата ҫитнӗшӗн. Сире эпир ӑнӑҫусем сунатпӑр ӗнтӗ. Сцена ҫинче ытларах та ытларах курмалла пултӑрччӗ сире. Тата телее вӑл яланах сирӗнпе ҫумра пултӑрччӗ. Ҫапла пултӑр. Тавах сире пире ҫак эфира кӑларнӑшӑн, чӗннӗшӗн хӑнана. Тавтапуҫ. Ваня, пирӗн вара хамӑрӑн тивӗҫе пурнӑҫламалла. Билета кама паратпӑр-ха? Кама паратпӑр-ши кунта? Тата пур-ха комментарисем, пурин те вуласа ӗлкӗретпӗр-ши паян? Владимир Козлов ҫырса янӑ. Унӑн ҫырӑвӗпе ВКонтакте социаллӑ тетелте паллашма пултаратӑр хисеплӗ телекуракансем. Ваня, эсӗ май ҫитереймерӗм пулсассӑн, эппин паян суйлавне эпӗ тӑватӑп. Светлана Ивановна парнелес килет, мӗншӗн тесен унӑн паян ҫуралнӑ кунӗ савӑнтарар-ха Светлана Ивановна. Ҫапла, тӗп-тӗрӗс шухӑш. Хам та ҫемӗк шутласа ларатӑп-ха. Саламлатпӑр сире, Светлана. Ытлисене те ан кулянӑр тетпӗр кашни кӑларӑмрах парнесем ҫӗнсе илме пултаратӑр пиртен. Ҫак сӑмахсемпе вӗҫлетпӗр кӑларӑма. Сирӗнпе пӗрле паян эпир пултӑмӑр. Иван Иванов. Тата Юлия Адюкова. Чипер юлар эфирта тепрери пуличчен. Ах, тӑван атте, ах, тӑван анне, кама усал турӑм ҫӗр ҫинче? Мӗскер пуҫлама, мӗн тапаланма, малашлӑхне пурпӗрех курма. Сӗтел ҫаврака, сакки сарлака, лартаман ҫума калаҫманпа. Сӗтел ҫаврака, сакки сарлака, лартаман ҫума каҫармана. Манӑн ҫылӑхсем, манӑн парӑмсем, савӑнаҫҫӗ вӗсемшӗн ҫынсем. Хӑйсене курмасть, куҫсене чарать, ыйтсассӑнах куравран тарать. Опа! Сӗтел ҫаврака, сакки сарлака, лартаван ҫума калаҫманпа. Сӗтел ҫаврака, сакки сарлака, лартаван ҫума каҫармана. каяҫ, чӑн-чӑннисем ҫеҫ пӗрле юлаҫ. Вӗсем вӑй параҫ, пӗр йӗрпе утаҫ, такӑнсан та пырса тӑратаҫ. Сӗтел ҫаврака, сакки сарлака, лартаван ҫума калаҫманпа. Сӗтел ҫаврака, сакки сарлака, лартаван ҫума каҫармана. Хӑҫан та пулсан, турри вӑй парсан, алӑ парӑп сире пулӑшса. Савнӑ арӑмпа, ачапа-чапа, пурӑнасчӗ манӑн савӑнса. Опа! Сӗтел ҫаврака, сакки сарлака, лартаван.